Ikeue nyoe nisfu Sya'ban. Meupadum malam treuk geutanyoe berhadapan dengan nisfu Sya'ban. Kiban pertanggungjawab buku tanyoe dengan Allah? Ka lheueh tataubat, ha? Kesalahan geutanyoe ka lheueh talakée meu'ah. Saling caci maki geutanyoe sabe-sabe keudroe-droe nyang ka tameuputôh syara na tasambong. Allah Taala han geuteurimong keumaafan bak malam nisfu Sya'ban meunyoe geutanyoe gohlom tameugét-gét sabe syedara. Bék syara meutuah, hana peue dendam-dendam ngon syara. Innamal mu'minuna ikhwah. Geutanyoe nyoe sesama beriman bersaudara. Beugét geutanyoe. Tanyoe na gurée, na iéleumé, na teumpat tameurunoe. Teumanyong, beuseumatéh. Meunyoe tadendam, han tapeugah-peugah haba, tabeungéh-beungéh, Allah Taala han geuteurimong meu'ah tanyoe malam nisfu Sya'ban. Mandum teusaba. Óh lheueh nyan tanyoe nyang ka teuabeuet, bék ya teumé teuabeuet nyoe deuk. Hana deuk deungon ureuëng nyang beuet. Le droe tanyoe na anggô. Ureuëng nyang beuet han jeuet deuk. Ka lheueh geupeugah lé Nabi. Allah Taala pih ka lheueh geupeugah. Han jeuet susah ureuëng nyang beuet. Man susah goe-goe lôn, tapeususah-susah droe. Oh, susah tanyoe jak beuet. Ureuëng jak beuet ka ureuëng seunang that. Meunyoe na ureuëng han ék idong lam dayah nyan sama lagée eungkôt han ék iduek lam laôt, di teungoh darat maté. Itanyoe ureuëng dayah teungoh tabeuet ka taplueng. Nyan lama keuneuk meuninggai. Gadôh keuhidupan nyang seubeunarnya. Meunyoe na ureuëng lam donya nyoe han ék geuduek lam dayah, nyan sama lagée eungkôt han ék iduek lam laôt. Soe peugah? Abu Kuta peugah. Peugah, lôn han ék kuabeuet lé Abu. Ho keuneuk jak? Keuneuk jak-jak nyan. Hai, bék ka peugah droe lagée eungkôt lam laôt, rhot u darat meuninggai keuh. Na lôn dikheun nyan lé Abu. Na aneuk miet jak meungadu bak Abu. Teunang that tanyoe duek lam dayah. Bahkan Nabi ka lheueh neupeugah, "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin." Ureuëng jak beuet nyoe lagée ureuëng muprang. Wa iza mata, mata syahida, maté teungoh tabeuet syahid. Wa iza ada, ada bi ajran azima wal ghanimata. Maté tanyoe hana jadeh maté teungoh tabeuet, tareumpok woe gampông malém teuh. Geubri iéleumé lé Allah Taala, meureumpok pahala kôb jai, ureuëng-ureuëng gampông meureumpok pahala. Wal ghanimata, geubri harta lé Allah Taala hana payah mita. Harta ghanimah nyan harta pembahagian dalam perang. Tanyoe ka ék talawan iblih, ka ék talawan syaitan, ka ék talawan nafsu. Geubri lé Allah. Nyang keujeuet bék hireuen teuh. Pane péng keu teungku nyang gak bloe mantong. Nabi nyang jamin. Meunyoe teukeudi ureuëng iri, barangkapeue tapeugah nyan teutap dengki. Nyang pane péng keu teungku nyang gak bloe mantong, geupike keu nyan, gak nyan tok nyang gak bloe mantong. Pane péng keu teungku nyan. Nabi peugah wal ghanimata. Hana payah hareukat, lam Quran peue kheun? "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haitsu la yahtasib." Ureuëng takwa hana susah dalam dunia nyoe. Rezeki gobnyan mudah geubri lé Allah. Geutanyong lé ureuëng bak sahabat, lé geutanyong lé sahabat bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, hebat that agoe ureuëng takwa nyan. Kiban cara ngon jeuet takwa geutanyoe? Soe lé ureuëng takwa nyan?" Geujaweueb lé Nabi singkat. Meunyoe nyan tatanyong, lôn peugah, "Man tafaqahu fi dinillah." Na taturi soe lé gata ureuëng takwa? Ureuëng yo keu Allah Taala nyang keubiet buet na taturi lé gata? "Hana, ya Rasulullah, ka jeuet lôn tanyong bak droeneuh." "Man tafaqahu fi dinillah." Ureuëng nyang pabéh watée untuk mita iéleumé Allah. Tafaqoh geukheun. Meunyoe tanyoe beuet di dayah, na beuet mata mina. Tafaqaha, tafaqahu, tafaquhan. Tafa'ala, tafa'alu, tafa'ulan. Wa bina'uhu litakalluf. Binanya untuk takalluf. Kiban makna takalluf? Ta'allam mas'alata ba'da mas'alati. Hana piôh-piôh. Tamat saboh kitab, beuet kitab laén. Nyang jak ho laén, hana. Tanyoe tapeuhabéh masa, tapeuhabéh umu, sampai keuputusan geujok lé Allah, tanyoe teutap dalam neubeuet. Hana jak tao, hana peugah lôn ka tamat kitab nyoe, hana tapeugah ka tamat kitab jih. Meunan cit tanyoe nyang woe-woe dayah, teutap jak beuet lom. Na beuet di seumeujid jak, tanyoe beuet majlis taklim jak, teutap tanyoe jak mita pahala. Sabab jak beuet kon jeuet. Jeuet ureuëng jak beuet, geutem jak beuet pat nyang na beuet, nyan barô hi ureuëng jak beuet. Nyan ka jeuet geuh nyan. Peue teuma jeuet? Na pahala bak tiap-tiap deungoe iéleumé agama. Kan jak peugah tanyoe ka jeuet tatahkik mahli. Kan jak peugah tanyoe ka tabeuet tamat, ka tabeuet kitab Bajuri. Lôn ka kuseumeubeuet nyan na hai dayah pukak beuet bak kitab Jawoe. Oh, nyan teungku nyan aliran that. Geujeuet peukabéh nyang geuyue lé Rasulullah. Rasulullah uroe-uroe malam geuék beuet bak Jibril. Sahabat uroe-uroe malam geubeuet bak Rasulullah. Hana geupeugah-peugah jeuet, geudub na malém deh. Keucuali na halangan-halangan nyang mendadak. Tapi bék peukabeh iéleumé, Teungku, ta'allum nyoe ibadat. Diri jak beuet ibadat. Lheueh tajak beuet, item jeuet, alhamdulillah. Hana jeuet mantong geubri pahala lé Allah. Nyang ka jeuet bék peugah-peugah hék, woe blang, jak aju meulasah, malam nyoe beuet, jak aju. Jak deungoe. Man teungeut bagi, adak teungeut pih geubri pahala. Ureuëng nyang le pahala, nyang na ibadat nyang pahala dumpat geubri lé Allah, nyang ka jak beuet. Mulai taniet phon geubri pahala lé Allah. Nyang ka jeuet ladôh na payah jak niet-niet tok aju. Ka thé meunyoe droeneuh. Ha, na beuet droeneuh. Hai tajak cit. Man pajan jak? Hai ukeue nyoe tajak. Ha. Pajan ikeue nyoe? Nyoe ka lheueh-lheueh nyoe tajak. Pajan lheueh? Hai até lheueh. Pajan lheueh teungku lam donya nyoe, teuh lheueh-lheueh teuh. Lheueh keumuko. Hai trok blang lom. Lheueh trok blang teumabu lom, lheueh teumabu seumula lom, lheueh seumula mumpo lom, lheueh mumpo jaga tulu lom. Lheueh jaga tulu keumuko lom, lheueh keumuko lom, ka ikoh udeb. Ka meuninggai teuh. Han lheueh jak aju jih. Trok u balée, trok u meulasah, teungeut, geubri pahala. Rhot ié babah, jeuet keu ubat. Bibit boh-boh gob, koi drom dong uyueng. Nyoe ubat keudroe. Ha, ié babah ureuëng ibadat, jeuet keu ubat. Ha, nyan teukeudi na Cina bangai item lo, lagée sarang walée ti. Boh-boh ju. Tajak di latée beuet, ék malém lagée haba bunoe. Nabi neukheun. Na tatusoe lé gata ureuëng nyang lam geupeugah lam ayat nyan. Soe ya Rasulullah? "Man tafaqaha fi dinillah." Ureuëng jak beuet hana gadôh-gadôh. Jak beuet sabé-sabé. "Yaj'al lahu makhraja." Peue makna yaj'al lahu makhraja? "Man yattaqillah" makna jih man tafaqaha fi dinillah. "Yaj'al lahu makhraja" artinya kafallahu ma ahammahu, kata Rasulullah. Allah Taala akan membebaskan bebanmu. Hana susah tanyoe lam dayah kita khem-khem keudroe teuh. "Wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Rezeki gata lagée geupeugah dalam Al-Quran akan geupeumudah lé Allah. Ureuëng jak beuet nyoe teungku han jeuet susah, teuntra Allah Taala pane jeuet susah, meuilée susah meudeuk han jeuet. Sabab nyoe teuntra deuk jimangon. Han jeuet deuk teuntra Rasulullah nyoe. Tapi beujeuet keu teuntra, latihan-latihan teuntra, bék hi latihan minjong. Bék oh sakét ka woe gampông. Momang hana ék beuet, sakét igoe hana ék beuet, ciret hana ék beuet, meuhidong peugah bak mak, meutungki woe gampông. Pajan malém teumé nyan contoh. Le teungeut meunyeugah. Gohlom abéh geupanggoi teungku ka tatong idai nyan. Nyan han jeuet keu buet, beuet laju ilée, meunyo han jeuet hana woe. Paksa droe. Oh, ka mawoe dayah, na ubat. Peue ubat? Istighfar. Kana ureuëng peugah mawoe galau. Hana ka ibeue kah nyoe, hai ku ibeue kah, peugah mawoe dah. Putra mawoe hana kutukon, kok jimawoe. Man tanyoe ban trok keuh, ku mawoe man, adak ban trok pi mawoe. Man nyoe ho keuneuk jak, nyang keuneuk kutuho kujak, hana kutuho jak. Ha, kana meunan-meunan nyan. Susah dah. Nyan susah nyan desya batén. Istighfar ubat. Meuseulaweuet beuleu. Ha, meudalaé beuseurek. Baca seulaweuet beujai. Insya Allah beureukat geubri udeb tanyoe lé Allah. Ha, maka kepada adik-adik, ha, nyang teungoh jak beuet, target geutanyoe malém, nyang hana malém hana woe, geubri lé Allah. Mai tanyoe ék berhasil taduek lam donya nyoe tamita syeuruga Allah Taala, baru berhasil, bék kubah pikeran lam donya, kubah pikeran lam kuburan. Nyoe tanyoe jak-jak lam donya nyoe, teuingat keu maté keudeh. Nyan ék taibadat teungku. Bék teuingat keu rumoh nyoe, bék teuingat keu rumoh lam donya, teuingat keu rumoh lam kubu. Bék taingat gohlom na rumoh lam donya nyoe, ci ingat pat rumoh lôn kiban beuntuk dalam alam barzakh. Nyan geukheun hijrah. Pajan berhasil? Baru berhasil hijrah, bék ilée tapeuhijrah badan, peuhijrah até ilée. Até ilée peuduek bujôh. Artinya mimpi dulu. Nanti kamu akan tahu jawabannya. Hidup ini mulainya daripada mimpi. Tanpa mimpi, tak ada kehidupan. Meunan ipeugah lé awak nyoe. Dah awak nyoe, ya, ada lam kitab meunan geupeugah. Ka lheueh geupeugah lé ulama-ulama geutanyoe. Udeb nyoe tanyoe karena cita-cita. Lagée ureuëng hawa geuneuk peugöt rumoh beuraya. Nyan gamba pat nyang na rumoh raya ka geu gobnyan. Bata meusineuk gohlom na. Tapi teugeupeutanyoe lé ureuëng, kiban ureuëng. Kupeugöt rumoh droe. Kiban ka peugöt? Nyoe lagée nyoe. Padum ka na péng? Gohlom. Man, bék ilée kupeugah na péng, meulapoh gohlom na. Man kupeue awai that ka mita gamba, hai paleng kureueng ka na gamba ilée. Meunyoe teukeudi lagèe nyan rumoh nyang pakai, nyoe lawét nyoe hana kuéh lé lam rumoh, ka kuéh di kama. Kuniet ju ka kuéh di rumoh. Ék lheueh rumoh, lheueh. Nyan ureueng ka geupeugah-peugah rumoh raya mandum lumpoe. Lagèe nyoe beuntuk meunoe kama, nyoe inoe kama pribadi, nyoe inoe kama tamu, nyoe inoe ruang tamu, nyoe inoe kama meulintèe. Aneuk gohlom na. Kama meulintèe ka na kan. Na lheueh geupeugah, lheueh pakon. Ubena péng nyang na sajan keuh ka geupeuduek keunan bak rumoh. Lheueh bacut-bacut. Ka geutarget, pikeran gobnyan hana lé keu peue laén, ka keunan. Tanoh blang geupeubloe, glé geupeubloe, mato geupeubloe, nyang penting rumoh beulheueh. Meunan cit tanyoe beubahgia dalam kuburan. Kiban cara pikeran tanyoe bèk kubah inoe lam donya, kubah pikeran dalam lampôh jeurat. Jak barangkaho tanyoe nyang tinggai lam lampôh jeurat. Nyan hai tem teuingat sigoe cit jilok-jilok lincah na. Aduh, nyan sampai jeurat mat, kita nyang kiban keadaan droe nyan. Ha, nyoe hana kutuho jak lé, nempo saya droe. Beuseuring geutanyoe tangieng geutanyoe, pakat ngat udép pikeran. Nyan meunyoe teuingat keu maté, engko hana ék taéh lam rumoh, ha. Lam rumoh ka lheueh tapeugah han teuingat, han mangat taéh. Tanyoe harôh tabeudôh untuk taibadat. Teuingat keu kuburan. Meunan cit keu uroe kiamat. Mimpikan dulu kamu akan menjadi penghuni syurga. Kiban cara tamong syurga, amai beuteh. Beutameulumpoe beuglah bak neuraka. Kiban cara bèk tamong dalam neuraka, desya bèk na. Tanggong jaweueb beu-ék tapeugöt lagèe tatanggong jaweueb ngon Allah. Bèk rôh tanyoe ureueng khianat. Insya Allah, meunyoe lagèe nyan tapeubuet, geutanyoe akan seulamat donya dan akhirat. Beukayakin ladôm dua. Meunyoe biet ka beuet, malém. Ureueng malém hana reuloh. إن الله وملائكته يصلون